E fai fua o mātou whaiva pe a leo leo e. E a tina e fua foi o mātou whale pe a le iai oe. Mātou te whaafutai o mātou tua i nei lao mātang o fie. E ui foi le lolo wāl tau e mātou te whaafutai o mātou wa ea le susu mātang o fie o le la. O fitia ai whanua ma sami ma le nei e tunu o lo mātou tua. Whailongo wa ia o lo lofa mo le mata la si mo si o tunu o mo tangata. Pa ftai fa tau no ina nei fa mo ta u lava o lu tau sanga o ma tau nga lu ai. Pa ftai ia e le poto ma le mafo fau o le on sai e fo ina ia o na fa tau no ai le nei nga o. Ma tau tu ina tu le nei fa mo yo ao. Ia fa pena na fai mata iala mo I ma tau. Ina yo ma tau sa ma li tono tu sa mo lo fina ngalo. E le file mumon mai lo mo fali. E sua fa o Yesu. Amen. Ya leu ilo mo le tua le binga mal fatai on o fatonu ina fa mo moe ta tu te lo e nei ta fo o le fo o usuia le fono le nei tono le portfono ne o capenetta e mal portfono le o fa wai ya fofanga uma ina ia folau le tato no ele to filemu ma kasiar kako fekute yala ya ole tu ole fa vai le tato malo Samoa vai pe on to silfia ya alo tu mai o sa tau fa tanga ya alo tu ile to paseka le an fat auto mai le tua le tato faola e le tayala tato uma lo tapua ile ma le swing al tu la fono tuai il tu la fono fo po il fenga in fo fa fenga e tato o le toe loka mawena le tua pa ia e na o le ostau langa sili alu ma taltala noa i le tua au sae taturi ia puni ma fai tuto e fio mai le tua tatu fatas ole au atoa na alfenga fo mai ole amatanga me o mal paseka e la tele tu se le lea mal paseka fai uno fai e mose mai se la ina ia o ese mai ai ino tanga ole soifuanga fa pau nei ai le au mai e no nofo le nu o le tua. Ma li matete ina i tu la fono sfut. Tu la fono na sfut. El me mo ia ngal kasi al ku la fono. Tu la fono le alofa e whaava e aile. No nofo to file mo tangata uma. O fia le mea no nofo ai. Kasi al ku la fono. Tu la fono le alofa. Alofa i le tua, alofa i lo uso. Ai wala na whalau tele, kau se fu. Ona ale maa o tātou loto. Le lana na lei ona au ili mai loa whalau tele ina.
au e ke fasioki o lo uso atangata. Au e ke arufua e le ko olua o lo uso. Au e te ngaoia ana mea. Ai, au ne mea uma. Ai a te oe le alofa. Mai e manatua o lo afio le tu e tangata o malava. E le kaunkupu mai se misa. E le kaunga kupu se misa e le vā uso. Le alana taua il potu nei. E le iso ona valawina tatou fono. E usu il potu nei le anga o le potu le nei. O le potu o whapa ieina na mele lei, mele lei, mele lei. E te tau on whanau mai ai. I whai unga e whai tu tonu le potu le nei. Aisha le anga e fio le atua. O le whavae o le malo Samoa. I le mea whai e tonu mo le manui au ruma. O le tunu nei. O le winga vole na lea na lai o na vala watu se tatou whelai. On we love in the whapea. O se ai ua whaalupe whapitoa o le ai o fiti o le ai o niwe o le ai o Elise. E atangi ai tupuanga o tō uma. Ia maleanganga sa iai iau tō tu a. Na whaavai mai ai ia ele nei. Ina ia soifua mai ala tō whanau. O na manatua leo le mele o tō ouso o tō whawhine. E ia le li o lalangi e le mwhai o na te am tātou. Na te liliwina le tofi le mō e le wheweshia. E motua mo miai le tātou tuli vai pe lumo le tua. E na ia whatasi mai tātou. Wal taimi tātou te mamau ai ma le tua. Wal taimi hole na la lata mai el te Apollo. Na mei fel te Apollo. Wal whawe vesi o loto tangata. La vulana na tāua te leai whai ma tātou pi o le tātou ri. Tātou tō anga e tātou tō i loto. E leanga o na le tua, o na o umana whauina. Whauina lantu te whae ina Sakrameta. E lunga ia i tātou. Sakrameta na tai peo Sakrameta whamanatunga o le toe whamanatu ia i tātou o le maliu o le tātou ri i lunga sātou. Ma kai mi uma kako ke taria ele Sakrameta le na o leo ua tātou taria ele ina ia fio mai pe tonu ia i tātou. O tātou li o Jesu Keriso. Na ia so san mai au ne te mai tātou. On el malosi o le fili. A whaina toi alua le te Apollo. Toi whao soso Jesu. O le atuan whai le langi malalangi. E tupua e pe manatu. A whainga koe alua le ki Apollo whao soso Jesu. O i la kako. O longa winga le kako makua le madua. E le kea le ri. Ia lalangi mtatou e ono. Tupu mai e pea ia le ino inoa ma le whatupu o le whitanga. Lea au mai manino ia whionga le atua. E ono anga sala ingo sia le ri a lona fitu o le whatupu o le whitanga i vaus
o le sala piko sili lea o nga ingo sia ele tua. Ai sea, e ngumela kolu le whaamaring toto po le whasio tangata e whasolonga mainga o nga sala ia. Nā e mai whata oto. Alf City, ai sea lava ua o mkwa ingo sia ele tua ia le whaakupo le whekangai. Alfa sio tangata le numela to. O tali, e leanga le skepu mua lea. O le skepu mua lea, o le whiino ino ai. E anga ia koe le whaamaring koko. Skepu mua lea. Lea e tuina nau i ei tātou. Le telo teimi. Be on whai mai le apostolo. A tōle tuina nau, whanau leang sala. Matua leang sala, whanau le oti. Wa iai tangata ua whaamuta le rato wole kakongo kou no whanga. Ai a maka mai ai whiingo inga. Lela, ua whata oto ai ia whinga whaamai nei. E te iala moutou. E leon o wangai pe iai. Ta iala mole ayo fiti maniwe. Sa iai lafi se lau i fitu. Elise o tu maupea. Ai pe tai o marilie. Tu ina mai le ta iala i whaatonu folau wai le la tu whawai. Le tu whaatasi lafi se lau whalima. A wivi lane o tu te iala mole ayo fiti mole ayo niwe. Mo mua te tonunga tau tinonga a ulum ta fale ole ayo niwe mai puna fa solo mai ale sa fa inga fa vai mai inga le no fuio ele o fontanga fa masina ele upo ave e tatu tel tonunga fa kelsian o le taulongolongo e ola i whatutu. O le taulongolongo ma le wheiloa i pēa lewa pēa. O le awala lea e iloa i lesi le mela e tailesi. O na tau fafoi na e lea i fontanga whalmasina. So ala upu lea so se mata upu. Tāpo i ngā lotu ma le whamaluina o le saa. E ono ia nisi e se foi latou sa ia le tu laloa e fa mal foi latou sa pe a latou sa a mai foi le tatou sa e fa mal foi latou le mea mawai se falfaninga fa maluina o vavao masai fatino auto o le fatino ina soifu maloloina lo tele o lo no o se mele nga tele le ngofo se si ainga ma fa ulai fa nyala kuaki nga e afa nga i soifu maloloina a kai pe mo aki nga e fo me kwalo e tele va via le upu fo le e ia la wai atau i whai alme o ke pule a mena le tupu ai le whemesai o le manatu foi e isi usoa tangata ma le a whaina o lato soifua maloloina va whawhengai ai ma le whawhengai ngā whatinoina ma le usta i o tuutuunga whasalanga ia o isi ase singa mwhenga whaavae ia whapea foi ma fata oto na e tō tula fono mwhasalanga. A wive nei o ta iala Elise,
o le filfilia o le laulaua fono. Mene o filfilinga o laulaua fono. Ia fata oto le lei ia ta iala mo le umi o le umia. O le mea ele le o le faimu filfili. Wa le umi foi nga ia isko inga ko kasi. Ono topu ai le manatu foi le. Ele ko fi fa longo ses. O le faimu filfili. E sui atu e foi le simea. O le fusu ia e o te fono. O le sile a wala e mawai foi le tamai ia i lato e le tulanga le ina o le no. Ia fai o la e si le fia, la e le a miol kai fongo. Ia la me a le tau o le melea fatulanga pea. Porque kausanga ma filfili. Le ia le a mio. Ia koe fai alko iunga. Koe luang e ngai e le pela o a mio a fale kongo. Ia wakuya ke o le koi. O meana e le taufia te tulo le o kalango aku nganga. Ele o se koi a le tulanga foi le o le ao suia o ele umalongo foi ia fatula ese sui fono ia le tulanga le ele se mele le fakula ese ele o fasamo o ko foi o samo faini ai o le fai ni ai ma el faninga na o loto maulalo maluna nau ina ia i loeto ina o le te alo ia le lato fai ia ngai kula i pelea ia kele si ainga ke sau e ke ngofongo fai ma maua ina laua o onga e selo melen fai e la upu fasa mo fai ni ai le o le mako o le unga e fa ku ese e va ven ko o ko nga fini il to e le to baftanga ona ele faina ve sea le fa mal malu el malo ia ai inga mo e fai mai tonu no ia ma se ai inga o fio es fa ka o ko le o ko mena ma total tala noi o angi me fa le kong awal ko le felo pea ai inga mo atina e mo le fa mai no le no ia ai inga mo tapo inga ia ma to fa salanga ka tonu fo na wa ia to fa salanga ia e fa ia to fa salanga ma ftuna o ko fai ko kuspaia ale le mele ku so ko ka ko fo le ka lango aku le wo liu ku fa sama wa nga ka wa o ko ngi we mo ko a o ko samo ko ke kai uma o to samo ia ma o ko fo ka ke siang fai ko kuspa fionga yesu ia e ko ka ua lolo ingoa ale kai mianga ka ko ke o ke loko ia i o ko fai un fai la le winga le mea ale kai mea ka sa fai ai ma ka o ia le suafo ka kuri e pe ia nga masangi ai ia ka ku launga fa kai le kua ka kuri ka nga mai lo ko soifua ma so mako wola e maka ia le launga ale maka e o mange le launga le ava wa ka u fa fia le kua awa fio ngale e ka u rolo ngua o sa fa ia lo ko ngol ko fa ala ko fa un ka ko fa un fai le fa masingo ka ko le nga umalo bangava e alua kua e alu sa o se ale melanga e msisi fia se wa fiu fai fe o la unga mai ngebe al va lave porque lo ka ko ngal ma kal tv ele loku ma ka o file le ya o nga fai au melale
Ale leo kilo I la fai o tou o tuvalu. Ele census le whaka o makungi. E kou se fulu. A la whainga tangata, la whainga yo ainga. A la whainga tangata o lo no foia. E pe ona iai il census po o le tu singa ingoa le luafe sulono. Se lau iwa sulvat. Se lau iwa sulvat tangata a kou sulu ai. Ko mai le ai fik sulvalu la whainga ainga. O ilai. Luafe sulongo o le whakali le tatou tu singa ingoa nei. A luafe sulongo a kou sulu ainga. A se lau iwa sulvalu ia la whai o tauia e no foia ele nei. Ko mai le ai fik. Se fulu valu ainga. A se lau wongo sukasi la whai tangata. Ko mai le ai niwe. E lua se fulu ono ia ainga. E lima se lau sutasi ia la whai tangata lono winga. Ngā o niwe. O le mo kwa kofifia ele aki nga ele. Le aki nga e whakokele ainga ele kiki ele. O longo winga. E ongo piko sina ko foi la on kawe misa le au niwe o ko Samoa nga ka wa va pe niwe o to Samoa e o ko ska ia menge a wala mai le ko ka ko fa makai e fa ya wa mai lo le fa makai e fa ya e to swala pulenga ia nga solo lole lunga o ko pese ngu foi le o ko se ngu nga ko ke makai meia nga solo le ko so mai lo makai o le siri le singu nga so le ko mo fai e fa lo ma I fo ma ko ngu ya ke o so le si fai la unga le si matai o to o la nga ke fai le singu sa wala mar ko mai nga poko kele mo meo o upu fale atunu ia ma poko launga ia ma poko ho e pelo wa fa ka sia menga e wala le sau I ana tom fai le koso mai o nga mamat o ko I lalo to fingo fa mai o to o matafale le pule fa pena pule fa fono aya ku sa uma o ko pa wala le nganu o Samoa yo ko fa ka wala nganu wale o fa lo ia melang ngu e masangi Samoa o le makualo fa le kungunge le kun ke siango mo ko ki kia ngo fa ai ngai am fa lo ye fa sa ke siango ke ko ke fa lo mai ele misa ele fa le nga se siles ia o to vola foi fa pena ia o to Samoa kele ni ko me ai le si nga se ku fa ku isi ai ia wai ule o le kau unga o la o fautuanga ne a sole ka ko ia fing fa mai fa tonu fo la wai le to no fo file mu to nu ai man to fo o to wa te mali o tatu tu ia o foi ni ngalo ona a fataua tatu foi tu ma tatu foi nu el tulanga le va felo ia to ma tu le upu nei te yala da mai tatu ma tu ya so umbai o le ukal poko o le fkala no wenga ftuna a fai
e fo skau le wa waku kalepe ku la fongo ia te outou e tu la fono sineleli o le alofa male ko fa sa moa se tala i lautou to fa ma lautou fa autou tanga ale me pitsilon taua ia mau outou le falfani male to film wani tulanga tu te mo miai e lango atu ale tanga luenga o le pare mia lo fa malu lo to no fa e ma le to file mu e tu tonu le tunu le nei o ala mai tu nga so ne o tu ale tapa mai pe o le lango atu le tato tanga luenga e pe ya o so wa i aso tu na se tau mai lava il temil nei ia fa mo mai le tu le yasu bo foi se Christmas fia ma se tau sang fo manuia so fo mai manuia tato mafta la iwe ya ole sui mai tai ole ayo fiti tala mai ao le sui ora no o le aio elisi fou ya tana mai ao hala ya me ka ko ai ve yero leo fatawa malia ya elisi fou ma le aio fiti ya ve ia lo leo fatawa e fai mo tatu sui o modi ese fa te tele le fionga de di palbia ya mas fo yo fionga de minsta ia mo fa ulu mo fo yo tanga ruenga le malo tatu mafutum fata sinenyas wa tatala tu lava ile ava male ngao male fa alo tawai ila wo fionga i ta yo le malo lo fionga de di palbia tu le pasa ile malia le ngoi o malo le tanoa fa lele le nei tai au o malo le to fa le tua fa tai sa nuanga matongo fie lewa tatia nei le lawa fono le usui o fono a nei nu e to malawa fionga male mtanga luenga le malo no fa pele o upu o sa ma fai ngao lo fionga le ngata i le malo a o le atu nu ai mesi foi le kalesia nu atu fatine to sala ele nga fitia stala ni nu paula valea ma lo le tofa ma lo le liuliuina le tofa ma lo le uta i la fionga ma mtanga luenga waina i luta luta o le amato wo o mai lunga nei e mai sa nuanga matango fie o le sa nuanga fala au wa le tau fainga o mato nu me moni le fionga ile nei tai au tasi nei nu o lo fa pe na lango le malo mo no finangalo o le fa tu a umatu le vai aso nei te lua es ona pasia tu la fono le sa la vili wai le tu nu tele tala ma upu fai i la fionga ma finga malo a wade me ia mai le tu pe nei sa no le al malo si o tangata ele sili fol malo si o le tua e ala na musunga lo na nganga i loto mama natu o tangata nu o Samoa a le o taula o fa mo lo pasia a o nu nei sa lango ina man malos mesa ya i finangalo lo fionga man malo on fa pelal ma tu tala ya lo fo ni le tua to taimi to ya so nei tau sang ya o wale no fo ina lo fionga mal malo ya angre leile tua ya mo lo to fa tupu mo lo to fa te mali ya mau fo se finangalo le palemene o Samoa ya wa fai al tato tunu ya ia ngale le le tu mo mori atu soi fu le langi mama i la o fionga ya tato wa via manuia se Christmas fia ma stau sang fo manuia to e upu au tele no fo i lalo o le ye la fonga lupe lu le bana i tau sang fo e ala finga par te la o fionga
ke le lo fa kau kala sa o le ke le lo fa ke le pala ai o pisku sa o ia ke le pala ai ai sia le anga le tai ia lofa o le tai de lei na ti tai ia le tato tunu manguia lau le alo aku wa wal fenga pa lokal kau so fo ya manguia foi ma ngai ngu pe kape fideli ngia som kuama le fua ya me alo fo mun fa so man ni yas ya tawa ve nei ma to nu o le tala lea ma le nga fa la manguia kere ni ka wa le wa masere ngalo pa au wa kingi fo kingi pa o fo do ko pe fri be vai o le wa sa un go le più el palmia e ko fa wa inga sem ba ko kala kai a fa la gonga le o ye o na ko u e kol i le geias ya ka ke ga lu fa kas o na ka ma ve ngi ya o ma fa ma le fa ma ko inga o la kinga e nga ngu ma fia vai ku fa pe le ka ko ngu ya ale se kala ya au duri sau se kai ya ka ko fe ro fo e ka ko ma fu ko le ko su ye gu su ko ma kai gu ya a ko ma bu ba ka si wa se mo ngio ko fia ya me se mo ngio mo sa mo ma ko kala le ma la fa ro mo ngio ke le ni